вуьсу со. Кхин тӀехь ма висалахь. Вуьсур вац со. Хьо хьавеанче тренировка дӀайоло ю вайша. Ну, тренировка дӀайолале, разминка йийр ю вайша. Всё. Кийча вуй хьо? Кийча ву. ДӀахӀотта. Всё. ХӀинца тренировка дӀайолор ю вайша. Тренер. Ой. Тренировка дӀайолале цхьа хӀума хатта мега аса. Хаттал. И мехаш иштта дегӀе хӀунда леладо? Цхьана дийнахь Ӏедал тӀаьхьадаьллера суна. Мехаш дац аьлла чувоьллера. Цул тӀаьхьа кхин и мехаш дӀадехна дац ас. ХӀа, и дуй, и дуй. Суна хӀун моьттура хаьий, тренер? Хьан учитель цхьаммо вен а вийна. Цунна отомстить даллалц дӀадохур ма дац аса мехаш аьлла чӀагӀвина, ахь дегӀе лелош ду ма моьттура суна. Вот и ду-кх. А, и ду, дуй? И ду, и ю-кх истори. Всё, кхетта, тренер. Ахь тренировка дӀайолае вайша? Давай. Хьажалахь, тахана вайшимма хьуна шалинский обманкаш Ӏамор ю. Хьо кийча вуй? Кийча ву, тренер. Хьажалахь. ДӀахӀоттал стойки. Аха. Хьуьлла хьажа! Кхунах первый шалинский обманка олу. Запоминай, всё. Хьажал и я. Хьуьлла хьажа! Им дита, хьуьлла хьажа! Кхунах двойной шалинский дабл обманка олу. Ага. Кхетта, запоминай, сих хьалаьца. Ага. ХӀинца вайшимма хьуна инзаре опасный буй Ӏамор бу. Всё. Кийча вуй хьо? Кийча ву. ДӀахӀоттал стойки. Иштта куьг хьалоций. ХӀара буй бая? А? Буй оккха хьаласбо. Хьа бер дӀасто. Всё, кхетта, тренер. Запомнить дини я? Дина. Запоминай. Ага. А, суна дела. Тренер, хӀун до? Полно, тренер. Цхьа ма дешалахь, цхьанна дех. Ага. Обманка, чикан. Укуш душ олу кхунах. Запоминай. Запомнить, да, тренер. Сразу хьалаьца. А. Хьажалахь, кхидӀа йолу приёмаш гойтур ю ас хьуна. Тренер, цхьа хӀума хатта мега аса. Ой, хьан хаттал? ХӀинца ахь суна гайтина йолу приёмаш яц? Ю. Царна юкъе муьлха приём йича бакъ ду Ахмат клуб юкъера боец дуьхьал ваьлча? Хьажалахь. Вайшинна Ӏаминчарах цхьа использовать ма елахь царна. Слабый ю уьш? Слабый ю, цигахь я езарг хӀун ю, хьажалахь. Запоминай сразу. Ага. Иштта стойки дӀахӀутту. А. Иштта гола хьалаайо я? А, всё, кхетта, колен то еза. Ца еза колен то. Иштта дӀахӀутту. А. ХӀара хӀума дой, иштта и таӀайо. Ай, хӀун приём ю, сенсей? Запоминай, кхунах соскок олу. Соскок. Стиль соскок. Шен хеннин соскок юй, и дика хӀума ю. А, запомнить дини я? Запомнить дина, сенсей. КхидӀа йогӀуьйтур ю вайша. Сенсей. Ой. Цхьа хӀума ала мегий? Мега. ХӀинца разный кунг-фу учительш бац? Хо. Церан разный стилаш хуьлу-кх, цхьаволчун стиль кобра, стиль хӀун яхьа динарг, дыхание космоса, разный ю-кх уьш. Ю. А, хьан хӀун стиль ю хьан любимый? Сан стиль дракона ю, дракон хуьлу соьх. Хуьлу бу? Хуьлу де. Продемонстрировать дийр дарий? Цхьана дега ма ала, ас хьайна и дракон гайтина аьлла. Эр дац хьо сан. ТӀехьа йоллой и дракон, кху чуьра дӀагӀур ву. А, всё. Дика дуй? Кхетта. Хьажал. ДӀахила сан жима. ДӀахила юххера. Тренер! Тренер, хӀун ю? Хьо? Муха ву? Дика ву. Хьан еарий дракон? Ца еара. Цхьана яхана хир ю иза. Хир ю. Кхана юха ву? А? Ас хьан ялор ю. Всё, кхетта, тренер. Ван ву. Точно дика ву йо? Дика ву. Дика ву. Давай. Ван ву. Ӏа дика йоьду.